صلى الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واسم العلامه نوى به شيخنا الفاتحه الرحمن اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه فالأصل متحد بكل طريق. Bermula asal agama yaitu tauhid itu satu, yaitu menuhankan Allah subhanahu wa ta'ala, walaupun jalan menuju kepada Allah itu tadi kulli banyak. Ada yang dengan salat, ada yang dengan puasa, ada yang dengan baca Al-Quran. Maka dari karena itu syariat itu dari nabi ke nabi berbeda-beda, tetapi asal satu, dari Nabi Adam sampai ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu la ilaha illallah. Qala ta'ala syara'a lakum minad dini ma wassa bihi Nuhan walladzi أوحينا إليك وما وصى به إبراهيم وموسى أن أقيموا الدين. Ini ayat Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan dan menyatakan bahwa dari zaman Nabi Nuh alaihi salam hingga sampai ke zamannya Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syara'a lakum minad din, telah mensyariatkan Allah bagi kalian semua dari masalah keimanan itu yang pernah sudah diwasiatkan Allah kepada Nabi Nuh alaihi salam. Begitu juga wa ma wassa bihi Ibrahim wa Musa, yang juga pernah diwasiatkan kepada Nabi Ibrahim dan juga kepada Nabi Musa. Apa isinya? An aqimuddin wa la tatafarraqu fihi. Wasiat ketauhidan, bahwa jangan berubah sekali la ilaha illallah, selama-lamanya la ilaha illallah. Kabura maqtan 'ala al-musyrikin ma tad'uuhum ilaih. Orang-orang musyrik itu mereka sangat terganggu dengan kedatangan wasiat menuhankan Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yajtabi ilaihi man yasha, ay ila tauhid. Allah yang menarik seseorang untuk mentauhidkan Allah. Wa yahdi ilaihi man yunib, dan Allah yang akan memberi petunjuk kepada orang-orang yang beribadat menuju kepada Allah. Nah, jadi syariat macam-macam, cuma satu, la ilaha
illallah. Ayo kita coba sedikit-sedikit membahas dan mempelajari maksudnya masalah ketauhidan, agar setidak-tidaknya kita jujur bertauhid dan menuhanakan lawan Allah. Jadi ringkasnya berapa minggu kah yang penting untuk tauhid itu pembahasannya di dalam 20 sifat, yaitu wahdaniyat, ya kan? Artinya asa Allah subhanahu wa ta'ala. As-sadatnya intolak di buku tauhid, asa sifatnya, asa perbuatannya intolak. Mustahil berbilang-bilang, artinya mustahil zatnya dua, mustahil sifatnya itu dua buting dengan satu nama, kudratnya dua mustahil, iradatnya dua mustahil, ilmunya dua mustahil. Dan mustahil gawiannya itu ada dua, yaitu ada orang yang sama bisa berolah mengkayainya. Jadi Allah itu zatnya satu, Allah itu sifatnya sebuting-sebuting, wujud, qidam, baqa dan seterusnya. Gawian sidin neja nang maulah dan memberi bakas, nang menjadiakan minto dulu. Ya, itulah dalam tauhid. Dalilnya qul huwallahu ahad. Itu nang lalu kai ilanya maghrib, subuh, duhur, kada meninggal lawan qul huwallahu ahad. Kenapa? Sidin hendak memantapkan sifat 20, atau memang sidin kada hafal lain. Awalannya dikit lagi. Ampulinya lalu sedikutak-kutak laginya anunya jane anu nah, tapi jangan mengingin. Apa mixer? Nah, aku kira tadi mixernya aja. Nah, lalu patut bagi orang yang sudah beriman, yaitu percaya Tuhan itu satu, ya kan? Bahwa dia memandang keesaan Allah subhanahu wa ta'ala itu. Nah, amaliyahnya ini nang kita coba begamat, karena ini nang dibawa bulik dan ini nang jagar kita amalkan siang dan malam, ya kan? Karena orang yang bertauhid selamat dulu, ada syirik, ya kan? Nah, begamat pulang ini kita KTK apa nih? Nah, ya kan? Lalu dasar kisah yang bisa dibaca dan kita pahami bahwa sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala itu zatnya, sifatnya, gawiannya. Ada bensi zat, yaitu diri ngarannya, atau bahasa kita orangnya, ya.
Nah orang tadi ada bisi sifat, ya kan, mulai daripada wujud dan seterusnya. Dan orangnya tadi pulang selain bisi sifat, bisi gawian, begawi, berbuat. Nah itu dulu dasar. Jadi ada orang bisi sifat, bisi gawian. Nah, gitu. Dan orangnya ini sikong ada dua, ada tiga. Ini nang kita tuhanakan, ngarannya Allah. Nah kita jelaskan dulu tadi. Ada orang bisi sifat, bisi gawian. Orangnya nih sekongannya aja, sekong aja. Kada dua, kada tiga. Ini nang kita tuhanakan. Dan ngaran siden diantaranya Allah. Nah itu. Ya kan? Ya kan? 99. Sebutin Allah, Ar-Rahman ngaran siden juga, Ar-Rahim ngaran siden juga. Ya Allah. Maka pemulaan yang dijalani oleh hati adalah memandang tidak ada yang bisa menolong dan tidak ada yang bisa membantu kecuali yang kawa dan hanya bisa membantu Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu dulu. Lalu amaliyahnya jar orang bahari nang adani lain gawian makhluk nang itu aja gitu. Siang, malam, pagi, sore itu aja. Nang ini hidup seronganan jangan kawan. Nang ini hidup kada banyak pikiran. Kanyaman sedikit. Amun nang sudah pikiran bercabang ini. Apalagi cabangnya ribuan menyulam, menyerapot, mana mikirakan hutang, mana mikirakan susu, mana mikirakan rumah, mana mikirakan atap. Kalau banyakkan pikiran, maka berikit semuanya. Ya nang lagi anom nena sekolah jurang bujur-bujur, belajar bujur-bujur sambil mamalakan nyaman. Lagi kesibukan belum ada. Kayak namunnya sudah sibuk ada. Anak sudah 50 hikung. Apa kata kepikir? Belum lagi urusan ekonomi, belum lagi. Maulah kada terbuat-buat dalam situ. Ya Allah, hanya mau pun sembahyang zuhur aja 8 rakaat. Kayak anak tahu ya. Nang zuhurnya aja 8 rakaat, imam ditagur oleh makmum sudah dia tuh ada mendengar. Subhanallah, ya makmum. Subhanallah, dengar. Mikirakan susu anak belum tertukar. Iya, apa? Sampai nang di belakang taqabbalallahu minkum. Ini tuntung deh juhur nanti. Iya, sampai sound system dimati orang-orang. Ya itu ada sadar juga. Apa banyakkan pikiran? Nang dipikirkan macam-macam, iya kan? Kamu banyakkan dari mana? Maka nang banyak dipikirkan ini pulang musiah. Kamu banyakkan musiah, padahal belum jual lagi terjadi. Musiah ada berduit, padahal banyak aja duit. Musiah dah ada berduit, apa nang udah makan jana? Tetapi makan nasi. Musiah unda garing jangan mati, apa tak? Musiannya kebanyakan, akhirnya was-was namanya. Orang yang takut sama bala, sama musibah, ya musiah tadi. Itu was-was. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Lawang sudah dikunci. Rumah sudah disunduk, sudah masih lagi lah musiah maling masuk, sudah serahkan aja lagi. Lawangnya sudah dikunci, kepiting rumah sudah dikepiting.
guring ulang kompor dilihati kada lagi nang benyalanya sudah lalu musiah kebakaran babila guringnya padahal kompor sudah pajah ini kaliwatan musiah lalu datang was-was lalu hidup talalu khawatir talalu kaliwatan khawatir undangan 1000 menyiapkan makanan 5000 lalu di hati nang terlalu was-was ini masih berpikir musiah kada cukup jadi jenang kawan tambahi lagi jadi kayaknya duitnya dia musiah kada cukup 1000 undangan makanan 5000 musiahnya masih mencungul ini ngarannya was-was. Nah masuknya nih ke hati datang di mana kau memang akan tahu ya ini tuh masuk seberapa persen masuk seitu hilangnya ingatan diganggunya was-was. Nah oleh karena itu kita a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Dahanom nambahi musiah ini kawan 2 bulan ya musiahnya aja kayak ini musiah terus musiah ada tuh kita tulak haji kada jadi musiah jar pesawat dukur hati tinggian musiah orang kan udah cek pesawatnya layak katanya pakai bensinnya diisi baterainya ditukarakan ada baterai kan pesawat kan nah sudah cek dah bertahan apalagi syariat udah tawakal tuh Allah wala haula wala quwata illa billah. Nah cuma ada masih manusia nang kaliwatan musiah masih cari ide seduniaan bisa kikam orangnya apa nang dimusiahakan syariat sudah usaha sudah apalagi nah umpama lengkap sudah lawang dikunci apa berataan ini dan itu sepertaan sudah maling masuk jua itu ngarannya hanyar jar kita takdir kata kawabe indah selesai tinggal nang ditakdirkan wajib di husnudzon udah kunci lawang udah kamar dikunci masuk maling sekalinya kenapa malingnya bininya seranganan misalnya hilang emas hilang berlian ya kan udah nasib ngarannya nah nasib takdir raditu billahi rabba bukti usaha ikhtiar kada memberi bakas jika usaha ini nak kawa menangani bila orang berusaha pasti berhasil tapi banyak orang berusaha ada yang kadang-kadang kada dikabulkan Tuhan menunjukkan bahwa usaha dan ikhtiar tidak memberi bakas lalu manakala seperti itu usaha sudah jangan was-was lagi jalani hidup lawan sadar diri ya kita iyalah diri ini sadar waya ini mun hendak banyak duit ada usaha iyalah itu logika dulu kita logika lalu ada bagawi tentang mana dapat duit nah sadar diri ya apa bahan pas pangkong kenapa nasib bunda begini duit bunda kereda jadi jalan ini kada bagawi sadar diri memang pada logikanya mun kada bagawi dapatlah duit nah artinya resiko itu kan sudah baca bila kada bagawi berarti kada dapat duit bila kada berduit masih disuruh berbuat baik bila kada berduit masih disuruh berbuat baik jangan mengalihkan orang berbuat baik caranya
Jangan mengeluh kesana kemari, toh sudah kada berduit, kada duit, mengeluh emun dapat, usia kada dapat, 2 kali sakit, ya sakit pada kayak, ya itu kan. Beranai, seorang juga nang salah, kenapa kadang kada begawe? Nah, lalu begawe, kenapa jadi begawe? Disuruh Tuhan. Apakah pasti kita begawe dapat rezeki? Udah belajar tauhid, begawe ini disuruh aja. Usaha ikhtiar tidak memberi bakas, amunnya dibari dasar anugerah, amun kada dibari takdirnya nang berlaku. Usaha ikhtiar kada memberi bakas. Kenapa berusaha amun kada memberi bakas dua? Disuruh Tuhan. Lalu kada kecewa. Kenapa jadi berusaha? Oh, bukan berusaha kan dapat duit. Iyalah, usaha pas dapat duit sombong. Usaha lah, cangkal lah. Nggak ada cangkal dapat duit, udah cangkal pak. Penyangkalnya udah jadi kampung sini. Jadi bang udah sugih, waktu dapat duit sombong. Bang kada dapat duit, hampas kampung. Kecewa karena dia udah mengali membaca mahaya, bilanya begawi kene dapatnya sini, bila begawi kene dapatnya sini, pastilah bang kada kabul. Lalu aja tak ikannya bang umanya kada penyembahyang habis rezeki mau datang, atau anak yang namanya ikan nih bung tambahkan aja bang satu utak dasar tambuna menuntut ilmu karena mau habis hidup kita ada berberkat. Abah berusaha kata pernah berhasil. Orang tuh mulai menuntut, orang kecewa tuh hang. Kayak orang marap dingin non panas dingin lah, ngerunum kada kakaruan. Karena kucing lewat di sepak, kucing ini hirok aja di sini ya. Bungol mana orang lewat jangan halangi bungol. Jadi dia kucing. Ya Allah, apa yang dipenderakan si Dinda? Paham nggak tadi aku ceng? Inya kenapa gerang? Karena inya menganggap bila berusaha pasti. Nah, ini menganggap usaha ikhtiar memberi jadi apa aja lain gawian makhluk. Allahu Akbar. Nah lalu pemulaan yang dijalani di dalam rasa ialah setelah memandang bahwa kita ini meyakini, merasakan ini lain gawian makhluk lain, maka apabila cucuk lawan liur kita bersyukur, apabila kada cucuk lawan liur kita bersabar. Itu kan lahir di situ nangaran si syukur, lahir di situ nangaran si sabar. Iman sempurna bila syukur dan sabar. Jadi memandang ini lain gawian makhluk lain. Duduk asik, teguh, ya, cucurnya oleh itik, maka burit, pang berbalik, oma angsa. Apa jarnah hanya belajar tauhid nama amalakannya? Lain gawian angsa. Latihan ya Allah. Oh lain gawian angsa. Sangit lawan angsa. Lain gawian ini. Sakit di cucurnya itik buat angsa. Bujur kada bagi itu maracap. Cucurnya angsa. Wah selawar maka katok tipis. Sudah lalu sobar. Apa arti sobar? Belajar memahami. Belajar memahami. Apakah bagusnya nih? Apakah bagusnya? Belajar lah. Apakah bagusnya? Oh bagusnya udah dua nang salah kenapa orang duduk halang-halang jalan itik dihalangi. Lain gawian makhluk. Betul tak? Pemulaan dulu sampai mantap.
Bolehlah kita jar minta lawan makhluk, boleh tolong ibang dan aja pegawaian lah. Jadi kata najan mirip kesian. Waktu kawan tadi memirik telah ya aja kita melihat ini memandang lain gawian kawan, tapi jangan disuarakan. Ini orang latihan lagi latihan. Maksudnya apa? Nah, supaya hati kita ini mencoba belajar mencenangi nang harusnya dicenangi dulu. Panggil kawan, ujung saja. Olah jarnya kita pulang, oh lain gawian makhluk. Baik inya menolongi, baik inya kada, jangan dilibatkan. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ditawaki batu, disumpahi, dimamai, dipitnah, dituduh macam-macam, jar Nabi ini lain gawian makhluk bisa. Nah ini latihan bersama, jadi sama-sama kita bakar laut berjalan gerak wajah lagi balon bakar laut waya-waya terbulimpas. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat guru, kita bisa menjalani jalan ini. Kemudian cirinya, ciri apabila hajat dan keinginan tadi kada tercapai, kita minta tolong dari lawan orang, minta bantuan dari lawan orang, kada kabul, kada marah. Nah itu dia ciri. Mengurangi marah, nah itu berarti ubah. Nur iman itu sudah mulai masuk. Senyum aja, Allah. Jadi apa aja yang dipinta bilanya kada kabul, kada marah, cuma jangan coba terus. Contoh, bica nih buat paman, jangan laju-laju paman lah, belum kada tapi kau bina. Ya lah, oh mancing anar, kayak balapan. Lalu jarpian pulang, paman jangan laju-laju mana kalau kita terbalik. Namun hendak juga masih harus laju. Man kesini aja tuh. Jadi kita rusakan. Kalau bila la haula wala quwata terbalik, emun siap menerima. Jadi kesini aja paman aja nah sudah. Kenapa nilai gawian paman? Latihan begamat. Cuma kita ada disuruh bersyariat. Stop sini jadi kita. Nah, mudahan sini mau. Itu. Ya Allah, jagoy, ranjah orang sepeda. Lain gawian kawal. Kawal meranjah rumah di sini nah besar dia menyelon setidak pidik banar seminggu dan munting luput terus besar itu kena adalah pidik bahkan berbalik orang hanya belajar tauhid kesian nama amal apa lain gawian kawal kademaan lagi sudah. Nah cirinya kawa ma'arif marah. Cirinya apa? Awa ma'arif juga menahan. Nah orang marah itu karena bisa hamuk. Orang meranjah hanya membunuh. Nah ini hamuknya nih. Orang meranjah aja paling baju nang rigat nangaran sepeda orang pingkur 8 bannya tuh orangnya pukulinya itu kaliwatan. Ya nangaran orang kesurupan marah kada kawai marah ngarannya.
Nah, membuangnya, menghilangkan sedikit demi sedikit, lain gawian makhluk. Tapi prosedur tetap jalan. Kenapa wal? Jadi meranjau udah. Kebanyakan yang listrik udah diranja. Jadi sambil baloloco aja lagi. Jadi kawal tiang listrik halus, nyawa nih gonong. Jadi luput-luput sedikit kawal jadi kakak-kakak. Jadi kita ini tukah alasannya senyum lagi, tapi kada emosi, kada marah. Nah, mudahan berkat Rasulullah, berkat guru, karena anak-anak muda kayak kita ini bilanya marah ada belangku. Nah, penyebab marah ia hajat kada kabul. Penyebab jadi marah karena hajat kada kabul, perasaan makhluk ini nang kada mengabulkan. Makhluk ini nang kada mengabulkan, ya lalu melawan, lalu marah. Ya nang berkelahi, betampar, betinjak, pembunuhan, ya dah. Bulik di majlis belum lagi keluar parkir, beginian berumbun. Ya apa? Pada kau menahani marah, imbah ditakuni, oh sekalinya acil bakalahi lawan gini simpanan. Hamuk acil, nyawa acil maambil laki undak. Tugas parkir ini bersih. Berunggut. Kepacul jilbab. Ada nang lakinya bulik. Oh kisah. Nang laki ini takut kenapa jadi bulik? Lain gawian makhluk. Tapi bulik. Nah, di situ kadang-kadang kita melatih di hadapan kita ini banyak nang kada cocok lawan liur kita. Disitulah kedewasaan harus didapat. Dan untuk dewasa, tauhidlah amaliyah, menahan hati, menahani hati. Hatinya hendak menutui cangkir, tapi kita sadar lain gawian cangkir kada buat. Hati ini sadar lain gawian lampu kada pukul lampu. Nya sadar. Selama sadar lain gawian cangkir kada mau hamuk lan cangkir. Selama sadar lain gawian lampu kada mau hamuk lan lampu. Selama sadar. Nah, reda dulu emosi. Dingin dulu kepala. Sampai Nabi membijaki bila masih marah dua, bawa wudu. Ternyata pahadangan wudu dulu berani. Mau orang pukul kamu kurang ajar bangsa kurang ajar. Ada mungkin pasti naik. Masih jual naik, bawa mandi. Belum dulu di baju situ nah timbul tinggalan. Jadi wah kejauhan. Ada orang sangit mandi. Habis kita diamboknya nah. Jauh jadi jenang bubuhan di dalam banyu medai karoh udah kira kiamat jiwa ini orang hamuk mandi julung tak bisa kasihan jiwa tambun sudah nyenang kalau halus ya Allah naik nang sedih menyangit tadi alhamdulillah kata laus pecabur pulang bukahan pulang ya Allah Nabi menyuruh mati. Nah bilang ada juga bau guring, artinya bau berapa? Hanya langsung guring mah. Orang anak penyangit itu, oh guring, ngerti anak penyangit, bau berapa aja, no, bau berapa?
ya Allah, anu ada rusak ada mek kata. Anu sengaja digamati. Nah, jadi kayak apa caranya? Tapi nang mujarab tuh tahu ke? Nang mujarab artinya apa? Nilai gawian makhluk. Lain. Nang kedua, ini lain gawian unda pulang jalannya. Jadi Ika membantu awal, Ika harus tahu diri nilai gawian unda. Itu aja dulu. Nilai gawian unda lain. Itu aja. Itu di mana anaknya? Di hati, di pahaman. Artinya hati kita paham. Arti paham, mengerti. Paham, mengerti. Nilai gawian unda. Maksudnya lain ulahan unda. Lain ulahan unda. Nah, paham itu masuk ke hati. Jaka aplikasi itu masuk dah ke HP. Berikit di awak HP, berikit di awak hati. Si paham ini tadi bahwa kita sadar paham ini lain gawian kok, maksudnya ini lain ulahan kok. Amin toh, ya kan? Nah tinggal dipakai kada aplikasi ini. Itu aja lagi. Aplikasinya sudah ada di awak, di hati, dipakai kada. Di si HP cuma harus mengodakan. Ada ya aplikasi foto. Mulai nang bibir wawah, mata kebincalak, anu editannya nih. Singgungasan orang banyak mau ngodak ya Allah, kuburan bibir. Tapi kada suah menggunakan aplikasinya ada, tapi kada suah menggawe gitu. Nah, jadi Allahu Akbar lain gawian kok. Lain maksudnya lain gawian kok, lain ulahan kok. Jadi nang tangannya jadi tak angkatnya lain ulahan kok, lain. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lain ulahan kok. Itu aja dulu. Lain. Jangan goreng ikan seronganan jangan goreng. Titik lain ulahan kok titik. Nih kada lalu takon pulang. Ulahan siapa yuk? Seorang juga nang goreng. Lalu dia nang hati pulang. Ada tuh nang mau ulah. Jadi dia nang takon seorang juga. Siapa yuk? Iya nang juhur 8 rakaat ya ini. Juhur 8 rakaat ini lain ulahanku. Sebagus apapun kebaikan, sesempurna apapun kebaikan, lain ulahanku. Lain ulahan makhluk, lain ulahanku. Itu masuk sudah aplikasi ke dalam hati, namanya paham, namanya ilmu. Terus dipakai kadanya tergantung seorang melatih. Nah, latihan kadang-kadang kita cari-cari, tetapi nang beruntung nang dikasih oleh Allah tempat untuk berlatih, yaitu bila inya bakal hendak kada kabur, bila inya minta tolong lawan kawan kada menyerangi. Ini adalah waktu dan tempat yang Allah kasih secara khusus buat kita untuk latihan hati. Kalau kita minta lawan kawan ngabulkan, kita minta bantuan lawan kawan paham, kita minta bantuan lawan orang mengerti, kita pernah membunguli menipu kita. Mana latihan kita? Latihan tentang tauhidul ab. Oleh karena itu balak memang sakit, tapi dibalik semua itu ada kongguan di dalamnya. Dibalik luarnya belek, dalamnya wadai. Tapi kabul nikmat itu kada wadah latihan. Kada. Kita minta tolong orang kabul. Lalu kada tei amun pang kada kabul lain gawian belum.
Pangrabut oleh gawian makhluk. Ini latihan. Asyadun nasi balaan al-anbiya. Banyak dapat musibah, dapat bala itu para nabi, para rasul, para wali. Nah, jadi nang mana masih berurusan, tuntung akan urusan. Gak dia aja. Nah, nang mana masih sekolah, jangan pusang sekolah aja. Ada naik sudah 3 tahun, gak ada apa-apa. Lain gawian guru di sini. Di situ latihannya coba mau naik terus. Dahanu kadang-kadang udah juga pamang pintar, udah juga pamang belajar, bisa tak aku Itu hikmat kenapa kadang-kadang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kasih sayang tapi dengan cara datangkan bala. Nah, yang kedua lain gawian seorang. Nah, itu juga mudahan kita anuman ini melatih. Nah, lalu nang lain gawian seorang tadi banyak ibadah gawi nang baik. Yalah. Jadi ada orang kena begawian nang baik 4 acara pengantenan. Orang mengajak tihang sagan serobong 4. Andak dua tihangnya serobongnya dianu dua bahari terpal lah. Oh, ini tenda dah disewakan baru no. Bentang sana talinya tali rapia, jurut sini jurut sana. Tuh 4 jangan di kursi ya. Datang wadai hantu, pagawi kada, mangkat kayu kada, makan iya, maka tahu dah sedunia orang. Cap di awak kita apa? Maakal ketipan. Orang begawian para kuntung hanya datang. Kenapa kita kuning? La haula wala quwwata. Ini bila ada orang umpati, terus senang kena umpati dia, tapi jangan mengganggu. Orang nang hendak belajar dan mengamalkan tauhidul af'al, tintangan kesah dirinya pasti rajinan. Jadi melihat rumah berhamburan kutiki, oh di situ terhambur, oh dirapiakan. Nang rapi hambur. Jadi belajar. Jadi pas rapi, oh duduk. Lain gawian kok. Nah, itu aja. Lain gawian kok. Jadi datang rumah. Wah, anak gue untungnya aku bisa anak rajinan benar. Rumah berasih, kamar berasih, senyum ya kita. Kenapa? Lain gawian seorang. Umat memuji, biarlah umat. Karena ya jangan dua bina model kayak model alim gonol gitu. Mama salah puji pian main. Ben tahulah. Lain gawian ulun, gawian Allah Subhanahu wa ta'ala. Dosa. Nang penting seorang jangan gonol hidung itu aja. Karena bila gonol hidung itu pokolak cobek. Itu nang dijaga sebuting itu aja. Saat pujian tadi datang, lain gawian udah. Tapi rajin, kada kegampangan. Uyuh lah, datang di mana uyuh lain gawian seorang. Nah itu jadi ini nang bubuhan nang anom-anoman nih di kos-kosan menyewa tuh nah diputiki, dirajin-rajin, dibarasihi. Ini ulas tilam bahambur, tilam balubang, bantal bapulau. Sudahnya nang cawak, tato, tapi ya Allah. Ikan tahan masuk ke kamar ikan, nyamuknya ada pun masuk. Kada, alhamdulillah ya, kamar undak ada nyamuk, pungul di nyamuk. Undak bila masuk ke kamar situ marak dingin. Nah, coba jangan bila santai gawian. Uyuh itu memang kita.
Mun kada uyuh itu Tuhan. Supaya nampak kitanya ya uyuh, datang di mana kada uyuh. Jadi itu rumah. Nah, kan ada di kampung gotong royong mangkati pohon, umpat juga. Ini no orang begawian ini no. Lang tertahu kok. Orang begawian apa di tangan baik. Mencari Pokemon nih. Kemana-mana kan? Orang begawian. Asah nompat yang mencari kopi mendapat nyaman digaduh jar habar tahu kan semua coba ada ngerti juga intalo jadi kaca batu digaduh banyak mana tas jadi naga ulah begaduhan naga begaduhan ayam. Jadi mah melihat lain gawian makhluk tang kesorang. Jadi hasilnya gawian orang kada pernah kita anggapi, kada pernah bikin kita tersinggung salah, marah salah. Nah, gawian kita kada pernah kita sombong apa karena sudah belajar ini lain gawian makhluk. Dahan. Nah, ya ini kita berkamatan sampai berapa bulan gak tuntung ini bersambung terus nih insyaallah ulun masih hidup aja soalnya ulun guring ada Allah panggil lagi ulun jelas kan alhamdulillah ini latihannya sederhana aja kita juga. Nah karena didatangkan Tuhan masalah terima kasih loh Tuhan karena masalah itu adalah jalannya. Karena mun kada bisi masalah kada ada jalan. Jadi bukan mahakuni dapat masalah tapi belajar memahami masalah. Kadang-kadang mahakuni bang. Nah, bilanya paham masalah itu adalah jalan menuju tauhid tadi, kada lagi takutan melawan masalah. Malah kadang-kadang jadi nikmat dan jadi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Tuhan mendatangkan masalah sepertinya Tuhan mau usahakan jalan pintas. Orang jalan nang lawas ngalihkan punya jalan nikmat. Jalan bila bakahandak kabul, bila bakahandak kabul. Jalan itu lambat benar sampai ke Tuhan. Tapi bila jalan sebutinnya, jalan nang bila bakahandak pada daerah orang, bila bang minta tolong ada dikabulkan orang, biar kita dasar makhluk ini kada kau apa-apa. Dasar makhluk bila Allah wala quwata nilai gawian makhluk itu jalan paling cepat dan paling laju menuju kepada Allah. Cuma banyak orang ada pun jalan di situ. Nah itu nang jadi nih makin bertuha makin banyak masalah kadang makin nyaman. Cuma jadi nyaman karena belajar tauhid. Jika kata belajar tauhid kada nyaman utak. Makin bertuha menggaduh anak, makin bertuha menggaduh cucu, makin bertuha menggaduh pula, makin nang dihadapi ini pula, cucu, anak, kawan, patuhan, nang dahanut cucuk lawan liur dan nang banyak tuh kada cucuk lawan liur. Seorang anak kesininya kesini, seorang nyaksi kesini, semua itu latihan dan latihan tauhid menjawab. Lalu orang ini kaya kada bisi masalah, padahal masalahnya diunjuk tiap hari oleh Allah. Buat apa? Untuk laju dinya sampai kepada Allah. Nah, untuk laju. Nah, alhamdulillah. Ya. Jadi hidup nih nabulkan malam ini apa lagi di rumah ambil Quran kata kawama ambil Quran dalail kata kawajo duduk berpikiran yang baik barang lagi amalan tuh jangan berpikiran yang kada baik ini ngomot kenapa juga nanti kada berduit nah itu utak sudah hebat kenapa juga nih penggaringan mana kada kapal gadis kada berarti separuh
ada paruh telinga, ada telinga mata, ada apa juga? Jadi jangan gitu, Tuhan. Tapi tak orang Tuhan, nasihat kan? Gagah gitu, Tuhan. Aku nih umur hanya 70 kita gagah. Kami jadi nama dia, nama apa? Nah paling kadang membaca dalail kada sudah, baca Quran kada sudah. Apalagi jangan berpikiran nang jahat itu aja, nang baik-baik aja. Melihat orang ini untungnya ini tetap ibadat, alhamdulillah dah kayak itu juga selesai. Mudahan namanya berduit kan namanya nyumbang lawan masih ditang runtuh itu. Pak dapat duit itu ya kan? Berniat barang dulu dikata, ya Allah, tapi agungnya itu ya. Orangnya anak itu bungol banget ya, sinetron di mamainya. Inya dapat dosa, orang dapat duit. Malam ininya jadi perampok, esoknya jadi Sunan Kalijaga. Nah mungkin pemain, iyalah malam ini perampok. Oh, ketua bandit. Habis film malam esok ada film Sunan Kalijaga. Sekalinya pemainnya nang perampok nang semalam. Nah, artinya itu perang aja. Ya Allah memeranakan kelakuan baik kayak ini, kelakuan jahat kayak ini. Artinya bila nang baik mudahan kayak itu, bila nang kada baik jangan kayak itu. Ukurannya nang dimanainnya. Ya Allah. Datang artis nang nakal itu ke Banjar, pukul orang Banjar ada lebu. Ya memeranakan aja. Kenapa jadi sange? Kan kesian. Pukul orang pungul mana? Salah apa aku di sini? Alhamdulillah. Jadi mudah-mudahan cuma kita prosedur jalankan, sistem dijalankan, jakanya pagar dikunci, anak goreng, lawang rumah dikunci, nah, kamar, kompor, besar ya. Subuh hilang burung tiung, maka burung tiung di tetangga rumah hilang. Udah nasi apa lain gawian makhluk. Sudah dikunci sudah, diapa sudah, hilang burung tiung hilang. Satu hati ini maksud kita mau menerima itu aja. Sudah, tapi besok mencari ke pasar. Lihat adakah orang menjual burung tiung? Kalau ada nyaman di itihi, kalau pina burung tiung seorang kan. Jadi jeneng kawan tuh di pasar kena ada burung tiung tuh orang hanya berjual, datangi ke sana. Pas berdapat, oh ya ini kan burung tiung udah apa cirinya aja kawan, celajari bener orangnya ada ya itu gitu. Burung tiungnya itu jenis halim orangnya ada saling berita kuningnya yang bener bang yang ada orangnya ada oh ya si dia begaduhan tiung tuh sagam orang minta sumbangan pak. Yang orang minta sumbangan jadi orangnya nggak ada maka bersambung lalu iya ada itu cirinya sekali ke burung tiung sidin lah. Cari jangan pasrah dalam artian menerima, cuma hati kada rusak siap, tapi mencari prosedur jalan, sistem jalan, tapi kada marah. Dapat syukur, kada dapat ya udah, ngaran lain gawian makhluk, ngaran lain gawian makhluk. Kayak apa aja berusaha betiar mendasar takdir kada kau diubah.
nambah obatnya siang malam pagi sore mati, nang kada bawa obat mati. Nah selama ada duit jalankan prosedur, duitnya ada obat, datangi dokter, Assalamualaikum, salam. Apa jadinya datang ke sini kita dokter? Ay, betakon kita. Ini anak tebarongan hang ya pasiennya. Makasih ke dokter ya. Jadi dokter bungo benar mesti. Dari betakon apa keluhan datang ke sini apa? Yang anda mau obati? Situ dokter bolehnya. Saya menangguli apa nih? Kemudiannya apa nih? Artinya tekan kerasukan. Jadi dokter nganok banan ini. Iya nang akhirnya. Allahu la ilaha illallah wal hayyul dokternya bisa coba Ayatul Kursi. Apa keluhan anu katapi mau guring dok ada nang dipikirkan gaji dokter mikirkan kada mau guring tuh mandok ada pikiran lain mikirkan kada mau guring tuh jadi sampai kada guring berpikiran lain ada apa ada matanya kada mau guring betul tak pikir kada kau guring dah lalu berpanjang kada mau guringnya anu ya ada obat ke dokter. Pasti dokter biasanya ngilungnya obat tidur, ya Allah, jadi supaya dulu isok lapor pulang. Kayak apa dokter? Kayak bapak perubahan, tetap. Kamu mau guring juga? Nah, di dokter kaku, tinggi pulang dosisnya, obat tidurnya. Obat tidurnya tinggi pulang. Sekalinya kada mau guring lah. Nah, orang bertauhid lawan kada di situ gunanya. Amun kada bertauhid lalu sangkal aja. Hajatnya kada kabul. Hajatnya hendak guring ini lah kada kabul. Lalu gelisah. Berhereng ke kanan, berhereng ke kiri, berharap sampai masuk ke bawah ranjang. Dari padang adatnya supaya lakas guring. Intinya supaya hajatnya kabul. Apa caranya? Ada orang bertauhid, nah, mata pilih pepijin kalau mau jugurin mati lagi ke atas nah, sallallahu alaihi Muhammad menggiring orang bertauhid menggiring ada orang kada bertauhid mengarasi lahir mengarasi kada mau guring dikarasi guring belawan orang giring aja bawa mengaji kadang mengaji itu mujarab paling salambar kan lalu narawam aja tak rupanya hantunya tuh udah bukan sama ngaji itu. Nah, gimana? Waktu nambah protek, 3 jam 4 jam tahan aja protek sama ngaji. Hajar nang 2-3 ayat penguap. Bukan hantunya. Bawa ngaji kan. Jadi giringi dan dilawani. Giring kambing tuh dilawani karasinya. Giringi sebelah baturan nanya mbah kawai ada kadang-kadang makan tapi mau guring tuhan sudah ada penyakit kada besar kada kau guring akhirnya lalu jadi pikiran kayak apa supaya guring melihat orang juga guring sini guring situ guring corang lagi kita kasih guringan ya nanti itu murah hasilnya balik bangunan orang minta kawani dari sini tak kau udah galak mau ada bangun gua. Jadi tauhid bila tauhidnya ma'amalakan nyaman tak lain gawian siapa-siapa dah giringnya ini ada nang ampun gawian ada giringnya sekarang apa yuk duduk batas BK atau rumah pinarigat beberapa sini mau guring juga melalakian ini ulah kopi entah luitek madu sepenjati rokok 2, 3, 4 tasbih di tangan sallallahu alaihi Muhammad ya Allah jangan mengerasik hendak kuring belum jamnya
Guring hendak mati udah hapon. Guring tuh hendak mati udah hapon. Jangan kita tuh mati ini kayak ngeguring juga. Padahal guring itu penyenyamannya nikmat guring. Nah, lebih nyaman daripada guring mati. Ujuran. Qul in kuntum za'antum annakum awliya'u lillah. Kalau nyawa menyangka diri nyawa kekasih Allah, maka sebuting dirinya dapati Allah, yaitu dengan mati. Artinya jangan takutan mati, menggujur cinta lawan Allah mati mana muakan, kenapa takutan? Nah, guring itu nyaman, kelak nyaman lagi mati. Ujuran Pak, itu tes umat. Guring ini nyaman, mati nyaman lagi dulu. Nah, oh imbahnya sudah bangun guring sigar, itu dikubur kena. Nah, tentunya iman menjaga jam 8 para sudah. Nah, sebutin. Jadi sambung aja nih, karena pokoknya kita buka begagamatan masalah ketauhidan, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, dari akidah dan amaliyahnya. Sampai mudah-mudahan kita membahas ma'rifat yang sempurna untuk kemudian diamalkan siang dan malam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mudahkan segalanya. Amin amin ya rabbal alamin. Ini ada pengumuman bahwa hadirilah pembukaan majelis taklim Miftahus Surur malam Senin habis salat Isya, Jalan Kelayan B, Kelurahan Kelayan Tengah, samping Gang Gembira. Jadi diminta aja ulun mengisi ceramah, tapi kada rutin di situ ada. Pokoknya ulun kada kawan lagi rutin. Karena apa? Nang rutin ceramah ulun Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Nah, jakanya hari ini ada lagi tambahan. Kayak adalah itu Senin awal, Senin akhir. Jadi Selasa awal, Selasa akhir. Nah, jadi ini membuka. Ada majelis, jadi Banjar ini menyeraput majelis, jadi kita ini menyasahinya. Nah, malam Senayan ini habis salat Isya di Kelayan, di Kelurahan Kelayan Tengah, samping Gang Gembira. Nah, acara pembukaan majelis. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala, berkat Rasulullah, berkat guru kita dibimbing agar supaya mengamalkan tauhid, ma'asa'akan Allah pada perbuatan, dan mudah-mudahan kita dibuang sifat-sifat yang berjalan nang kada bagus sedikit demi sedikit, setidak-tidaknya kita mati membawa iman dan ma'rifat yang sempurna. Amin amin ya rabbal alamin. Ampun Allah kita ridha dunia akhirat. Afdhalul ilmi